Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Нырысь вакчияк валтӥсез. Шаерамы тулыс бусы ужъёслы дасяськонъя месячник азьланьтӥське. Со кыстӥськоз 20-тӥ оштолэзёзь. Кыӵе мынэ дасяськон Можга ёросысь «Родина» огазеяськонын? Ижкарысь гурт удысъя академиын ужзэ йылпумъя студентъёслэн тодосъя конференцизы. Отчы пыриськизы пӧртэм вузъёсысь студентъёс. Эскеронъёс 11 ӧръёсъя дунъяськизы. Завьял ёросысь Хохряки библиотекаын куинетӥ арзэ радъяське ини гуртысьтызы кибашлыослэн ужъёсынызы адӟытон. Отчы пырисько пӧртэм арлыдо усточиос. Быдэ вуымтэосын но соос пӧлын лэсьтэм йыртэманъёсъя Удмуртия азьпалан. Югдурлэсь мугъёссэ эскеризы Элькун тӧро дорын. Александр Соловьёв эрикрадэз утёнъя координация советлэсь кенешонзэ ортчытӥз. Наркотиклэн кышкытлыкез сярысь фильмъёсты вань кинотеатръёсын котькуд кино кутскон азьын возьматоно. Гырлы жугыны дыр вуиз. Быдэ вуымтэос пӧлын йыртэманъёс ваньмыз сямен наркотикъёсын яке кудӟытӥсь сиёнъёсын герӟаськемын. 16 нылпиос юись но керетӥсь анай-атайёсынызы йырин асьсэды быдтӥзы. Семья куспазы керетӥсьёсты золгес кыл кутытоно. Полицейскойёслы судъёс, депутатъёс дурбасьтыны кулэ. Таӵе ӵектонъёссэ шараяз кунпуш ужъёсъя министр Александр Первухин. Нош Элькун тӧро интыосысь чиновникъёсты быдэ вуымтэос пӧлын семьяосын тросгес валэктон уж нуыны куриз. Катрадлыкез тӥясь семьяосты чакласа улыны косӥз. Россия кивалтэт Быдӟым Атыкай ожысь ветеран луыны быгатӥсьёслэсь лыдзэс паськытатӥз. Табере соос пӧлы пыртэмын ож вакытэ объектъёсты но бусыосты минаослэсь сузям адямиос но. Соос ветеранъёс сямен ик мерлыко юрттэт басьтозы. Быдӟым тылож пыр потэмъёслэн лыдзы арысь аре ӧжытгес кыле. Арлыдоослы пӧртэм мерлыко юрттэт сётӥське. Тужгес но пусйымонэз улонэ пыӵаны кутскиз кӧня ке ар талэсь азьвыл. Ожысь ветеранъёслы улонниос висъяны кутскизы. Туннэ Удмуртиын 133 ветеранъёс умой улон интылы кулэясько на. Соос пӧлысь 35-ез ожысь ветеранъёс. Вормонлы 70 ар тырмон юбилейын валче соос черодзы вуытэк выль улонни басьтозы. Шаерамы тулыс бусы ужъёслы дасяськонъя месячник азьланьтӥське. Гуртоос техниказэс дасяло, ӟечлыко кидыс но удалтытӥсь сылалъёс басьто. Туннэ котькуд гурт возёсын уж пӧзе. Можга ёросысь «Родина» огазеяськонэ вуылӥз Валентина Русаева. Тырмыт но ӟеч ваньбур басьтонын бадӟым интыез техникалэн но, сое умой валало «Родина» огазеяськонын тыршисьёс. Мийым гинэ возёсын 34 миллион манет тыр выль техника басьтэмын. Милям хозяйствомы быгатэ, мон шуо, милям, потому что выль техника октэмын, ӧжыт ӧвӧл. Тани кылем арын гинэ 34 миллион тыр октӥм выль техника. Октэмын тракторъёс, комбайнъёс, ваньмыз, сеялкаос иностраннойёсыз вань. Вань, в принципе, ну, вуж тракторъёс но, каллен соосты списывать кариськом. Кӧня ке ар талэсь азьвыл гинэ малпаны но кышкыт на вал электроникаен ужась тракторъёс сярысь. Туннэ соос асьме бусыосын гыро-кизё ини. Мар возьматӥзы, кызьы ветлыны передачаоссэ. Озьы ик сэрэ ваим Ижевскысь но. Шугъяськонъёс уг кылдыло? Луэ, всяко. Туннэ лапасъёсын уж пӧзе. Одӥгзэ кышъяло, мукет ёзъёссэ вошто. Озьы пумен асьсэос но туала техникалы выль ужан тӥрлыкъёс кылдыто. Мон бульдозерен первый арзэ уг ужаськы ни, вообще-то. Кык ар мар вискари, вӧсьтыса ужаны вал. Эре выль трактор вайизы но, потоны кариськи, ножез ӧвӧл. И нож лэсьтоно шуса малпаським но. Уг кема лэсьтыны вырим вообще-то. Трубаез вандылыса. Матысь дыре ини та бульдозер бусые потоз. Со ӵошкытатоз вуоно ваньбурез удалтытон вылысь поттэм кыедэз. Нош ӟеч урожай татын улӥсьёс поттыны быгато. Мийым гинэ нырысьсэ котькуд гектарысь 34 центнерен ю-тысь люканы быгатӥзы. Йӧл но котькуд скаллэсь 6000 килограммен кыско. В основном хозяйство улэ за счёт молока, мон шуысал так ведь. В основном мукет продукциен ми особо ум вырке, мукетсэ вузаны ум быгатӥське, ну, только йӧл. Чем больше йӧл кыском, тем больше йӧл, ой, фу, уксё поттыны быгатӥськом, шуэм чен. Ну и сӥль, ну, сӥльлэн начаргес ужаськом, привесмы пичиесь. Чакланъёсъя, таяз арын шаерамы 1 миллион гектарлэсь ятыр бусыосты гыроно-кизёно. Со ужез быдэсъяны туннэ кутскемын ини. Валентина Русаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкарысь гурт удысъя академиын ужзэ йылпумъя студентъёслэн тодосъя конференцизы. Отчы пыриськизы Удмуртиысь но Россиысь пӧртэм вылӥ дышетсконниосысь студентъёс. Егитъёслэн наука удысын ужамзылэсь куд-ог емышъёссэ адӟиз Юргис Алексеев. Мынам киям прибор, нимаське со люксметр. Та люксметрын ми мертаськом освещённостез. Табере мон мертало, кӧня освещённость сётэ та светильникмы. Константин Белых курег гидъёслы чаклам светильниклэсь ӟечлыксэ эскере. Котькытын одӥг кадь югыт ке, курегъёс нимысьтыз чаклам интыосын гинэ пузало. Со сяна, со шӧдӥське огъя ваньбур поттон ласянь но. Ку шонер вань интыосты пиштэ тыл, соос пузало ӟечгес, соослэн тазалыксы умойгес луэ. Со сяна, электрокужым шыръяське на. Пузась курегъёслы но сӥльлы будэтоноосызлы пӧртэм буёло тыл кулэ. Со понна светодиодъёсты воштыны луэ. Несушкаослы тёплый белый цвет кулэ. Мукетъёсызлы лыз кулэ. Светильникез уже кутыны луэ сюро-таза пудо вордон фермаосын но. Та туспуктэмъёсын адӟиське, макем югытгес луэ огъетын выль светильникез уже кутыса. Нош со меӵак герӟаськемын пудолэн тазалыкеныз, тросгес ваньбур сётыны луонлыкеныз. Туннэ та светильниклы патент басьтэмын ни. Ӝоген, оло, сое гурт предприятиосын но адӟыны луоз. Нош таиз картошка быръён люкылон агрегат. Со производствоын вань, но студентъёс сое быдэсак выльдӥзы, воштӥзы, рамаез гинэ азьвылэз кылиз. Роликъёс интыын кутэмын лента, обычный лента. Картошка тазьы ӧжытгес повреждаться кариське и сортироваться умойгес кариське. Кыӵе быдӟалаен картошкаосты висъяно-люконо, ваньзэ тупатыны-лэсьтыны луэ. Озьы нырысь ик син шоры йӧтэ ӟечлыкогес луэмез. Со сяна, агрегат дунтэм усе. Студентъёслэсь мукет но таӵе синмаськымон ужъёссэс пусйыны луысал. Туэ конференциын наука удысын эскеронъёсынызы пыриськыны мылкыд каризы 700-лэсь уно егитъёс. Тужгес но умойёсыз ужъёс рекомендовать каремын луозы, мукет конкурсъёсы пыриськыны мед быгатозы шуыса. Кылсярысь, трос проектъёсмы, трос ужъёсмы «Умнике» пыриськыны быгато. Соин валче ик наиболее интересный ужъёс пырисько Приволжск федерал округъя конкурсэ. Миым Ижкарысь гурт удысъя академиысь студентлэн эскеронъёсыз Россия конкурсын но вормисе потӥз. Туэ конференцилэн йылпумъянъёсызъя электрон бичет поттэмын луоз. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртие Азербайджанысь делегация вуиз. Ужпумзы — экономика, культура, искусство, туризм удысъёсъя кусыпъёс юнматыны. Бакуысь Ижкаре вуизы Азербайджанлэн президентэзлэн администрацияз ужасьёс, парламентлэн ёзчиосыз, ужбергатӥсьёс но культура удысысь ӧнерчиос. Элькунамы вуэмзы тупаз Навруз байрамен, шунды пусъя Выль арен. Куноос шумпотон мылкыдзэс веразы, яратоно праздниксэс палэнысь улосчиосынызы пумиталозы шуыса. Озьы ик котырес ӝӧк сьӧрын азьпала мынӥсь ужпумъёс сярысь вераськизы. Ми оскиськом, та нуналъёс куспын вераськонъёсын, пумиськонъёсын кылдозы кыӵе ке но выль планъёс, выль проектъёс. Малпаськом, тӥни та визит тодматскыны гинэ соос лыктэмын, али нырысетӥ сыӵе делегация вуэ. Ну, малпасько, кӧня ке но дыр ортчыса пӧрмозы выль проектъёс экономикая но, культурая но герӟаськемын. Эстониын азьланьтӥсько удмурт лулчеберетлы сӥзем нуналъёс. Элькунысьтымы тодмо кырӟасьёс эстон калыкез удмурт лулчеберетэн но солэн аспӧртэмлыкъёсыныз тодмато. Пумиськонъёс ортчыло Эстониысь Тарту, Таллин но Сету каръёсын. Ми герӟаськылӥм одӥгеныз та ужрадэ пыриськисен, Николай Анисимовен. Солэн верамезъя, та выллем пумиськонъёс чыжы-выжы калык кусыпъёсты азинтонын ӵапак интыяз. Тодматыны Эстониын улӥсь калыкъёсты финн-угор калыкъёслэн культураенызы, татын луэ ини со удмурт калык культураен. Озьы ик асьме удмурт, шуом, адямиосты, артистъёсты тодматыны Эстониысь культураен. Кыӵе ке но обмен, а мар-а со луэ, опытом но, кыӵе уровеньын, шуом, культура татын, Эстониын. Ну, ӵошатон понна но со, ӵошатон вылысь но и кыӵе ке но творческой кусыпъёс мукет коллективъёсын, творческой адямиосын. Со тоже туж бадӟым кулэлык асьмелэн туала арын. Завьял ёросысь Хохряки библиотекаын куинетӥ арзэ радъяське ини гуртысьтызы кибашлыослэн ужъёсынызы адӟытон. Отчы пырисько пӧртэм арлыдо усточиос. Это вот Хохряки. Идёт трасса, по которой ходят автобусы. А это строящийся в то время дом. Тамара Русских котькуд суредэз сярысь шуныт мылкыдын вера. Суреданэн тунсыкъяськон солы юрттӥз вылаз усем адӟонъёсты вормыны. Нырысь кулӥз нылыз, собере аслэсьтыз пыктос висёнзэ шедьтӥзы, картэз кошкиз. Инкуазез, нылкышно портретъёсты суредаса, со кужым люка Инмарен сётэм улонзэ яркыт карыны. Соин ӵош шумпотон кузьманы адямиослы но. Тамара Русскихлэн суредъёсыз сяна, синмез шумпотто пужъятэм картинаос, весьлэсь чеберман арбериос, муспотон мунёос. Кытчы гинэ эн учкы, котыр чеберлык. Приходят ко мне читатели, и мы говорим не только о жизни, о книгах, мы говорим о свободном времени, и получается, вот, говорят, что у нас есть такие картины, меня пригласили посмотреть, и в результате вот я увидела такое чудо, мне захотелось, чтобы все мои односельчане увидели эту красоту. Хохрякиысь библиотекаын гуртысьтызы улосчиоссылэн ужъёсынызы тулыс адӟытон куинетӥ ползэ радъяське ини. Та сяна, вань на сяськаосын адӟытон. Соиз ортче сӥзьыл. Выставкае лыктэм калык нялтас тодматске книгаосын но. Выль ужан амаллэн пайдаез адӟиське ни. Библиотекае гурт калык ӵемгес пыраны кутскиз. Соос татысь кык поллы узырмыса кошко. Котькудӥз суредамын возьматэмын адямилэн, в общем-то, мылкыдыз но отын, собере сюлэмыз но отын, в общем-то, малпанъёсыз но отын, соин ик та суредамъёсыз учкыса, котьку но потоно мукет малпанъёсын, шумпотоно. Таӵе адӟытонэ лыктыса, паймоно адямилэн быгатэмезлы, и эшшо но трос ужам потэ, эшшо но шулдыргес улэме потэ. И адямиез но яратыны кутскод, паймиськод. Адями кадь шып-шып гинэ ветлэ, уд но валаськы, уд но тодӥськы, матэгес лыктӥськод, тодӥськод но, и паймоно адямилы, кыӵе солэн пуштросэз бадӟым вылэм шуыса, и яратыны кутсконо. Чеберлык утёз дуннеез, шуиз Достоевский. Чеберлык кулэ котькудмылэн пушкамы. Сое шараяны гинэ кышкано ӧвӧл. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерамы улӥсьёс туннэ аспӧртэмлыко инкуазь суредэз адӟыны быгатӥзы. Нуназе 2 час ӵожелы шунды толэзь сьӧры ышылӥз. Инсьӧрын туж шер кылдылӥсь учыр сярысь азьвылгес ивортэмын вал ини. Туннэ музъем толэзь вужере шедиз. Соин ик нуназе урамъёсы трос калык потӥз. Яркыт шунды шоры учкыны нуназе уг луы, мальдытэ. Соин ик та тунсыко югдурез улосчиосмы пӧртэм амалъёсын учкыны тыршизы. Нимысьтыз пияла пыр синйылтыны, пусйыны тыршимы ми но. Таин туннэ понна ваньмыз. Шутэтскон нуналъёсты шулдыр но пайдаё мед луозы. Учке милемыз вордӥськонэ ӵукна.